Os ydych yn cuddio eich cythreiliad, fyddech chi ddim yn nabod ble i droi. Ar diwrnodau drwg, dwi'n gadael fy meddyliad mynd lawr allt, brysio nhw i gornel, rydw i'n meddwl am anwybyddu nhw. Dwi an anwybyddu nhw. Gadewch fi ar ben fy hun gyda fy nychthreiliad. Mae nhw'n eiliad bach yn fy mywyd. Os ydych chi'n ymladd gyda eich cythreiliad, byddech chi ddim yn nabod ble i droi. Mae cythreiliad yn tyfu pan maen nhw'n danglo. Ar diwrnodau drwg, agorwch y drws, gadewch eich ffrindiau i mewn. Helo, siamai? Yeah, good, diolch. Oh, really? Yeah, byddai'n dod nawr.